Enn zour, mo ti dan enn avion. Mo asize. Vwala. Imazinn ou rant dan enn avion, me ou pe atann ki ete ou? Anvole. Me ou rant dan enn avion, ou dir li bouze, pou li, apre mo dir li arete, apre mo dir li al lot kote, apre li arete. Me pena nanye ki kapav pli agasan ki kan ou asiz dan enn avion, e pourtan kan avion la pe anvole, konbien ler-d-tan to'nn roule? Mo krwar inn ale 6 er-d-tan, non? Pourtan sa mem avion la, apre li pou al 6 er-d-tan. Si ou al Langleter, li al 11 er-d-tan. Si ou al depi Lerop pou al Lamerik, li pran 13 er-d-tan. Kan li pe anvole avion la, kanmem 13 er-d-tan, ou pena problem ou. Me kan li 1 er-d-tan, li la, li lor tarmac. Agasan, move kalite sa. Parski ki fer? Enn avion pa'nn fer pou res ater sa. Li koumanse ater. Me so vre travay enn avion, se dan lesiel. Kifer mo'nn dir sa la aster la? Pou rakont zot avion? Zanfan lekol, mo rakont avion la, zanfan? Kifer mo'nn dir sa la? Hein? Exakteman, pou ki nou, bann kretien, nou pa res dan enn avion ki ater. Parski Bondie pa ti apel nou pou asize la. Kouma nou pe asize parey, kouma frer Steven inn bien exode. Bondie pa'nn apel nou pou vinn legliz, pou vinn asize la, nou. Vinn legliz, vinn asize la, se nou pe prepar nou, parey kouma enn avion pa kapav anplas enn sel kou nou. Nou gagn touy lao, nou al trouv sa kalite avion la. Mo pa ankor trouve sa, mwa. Tou avion, li bizin gete? Li bizin tou dousman, li bizin roule, li bizin pran lelan, wi, non. Li bizin gagn la, kouma nou apel sa, lafors, se mo dir dan langaz la, gagn lafors pou li kapav dekole, e so vre travay, se ki kan li dan lesiel. Nou, nou asize la dan legliz, nou kontan, me nou travay, li pa pou aret la, parski Bondie inn apel nou pou nou dekole. Si nou tous, nou konpran sa se matin, nou pou konpran osi ki nou pa pou kapav reste san nanye fer. Lot zour, mo ti pe koz avek sa ser la, non? Mo dir li, "Konbien tan ou konverti, ser?" Li dir mwa, "11 an." Mo dir, "Dan 11 an, ki'nn arive? Ki'nn arive dan 11 an? Ki'nn pase dan 11 an? Ki'nn transforme dan ou lavi dan 11 an?" Si pena gran kiksoz ki'nn arive, seki vedir ki 11 an inn perdi. Eski nou konpran ki mo ve dir? Kestion la, mo kapav poz sakenn ant nou sa kestion la azordi. Konbien tan ou konverti? Eski dan sa kantite lane ki konverti la, eski ou satisfe ki Bondie ki ti ou papa? E si Bondie ti ou papa, avan ki ou dir amen, ou ti bizin kone ki Bondie inn predestine ou pou fer. Lerla ou ti pou kone si pa ou resi fer travay la. Eski nou pe konpran ki mo ve dir? Nou konverti, inn gagn 5 an, inn gagn 10 an, inn gagn 15 an, inn gagn 20 an, ki'nn pase dan sa 20 an la? Ki'nn pase dan sa 10 an la? Ki'nn pase dan sa 5 an la? Eski ena kiksoz de bon inn pase? Pa dir mwa ou'nn beni, pa dir mwa ou'nn gagn lakaz, pa dir mwa ou'nn marye, pa dir mwa ou'nn gagn loto, mo pa anvi tann tousala, mwa. Bondie pa anvi tann tousala, li. Ki anvi tande? Ki to finn fer pou li. Ena boukou dimoun dir, "Wi, mwa, mo'nn al legliz pandan 5 an, mo'nn al divan, mo'nn bien beni." Me Bondie pa ti apel twa pou beni twa. Bondie ti apel twa pou form twa, pou to kapav beni lezot dimoun. Si dan tou sa bann ane la, to pa'nn fer sa, seki vedir nou'nn rat seki Bondie inn apel nou pou nou fer lor later. E lerla nou pou koumadir dan avion, ki lor tarmac, ki nek pe ale, e ou res fatige atann. 2 zerdtan, dan ler ou kapav pena problem. 10 zerdtan si ou kapav roule dan ler, pena problem. Me kan enn avion li dan la, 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 pandan, parfwa kan li fer enn ti retar 10, 15 minit mem, ou koumans agase tou. Parski li pa'nn fer pou sa. Kouma eski nou, lekretien, e nou pa parfwa agase kan nou pa pe trouv kiksoz arive dan nou lavi? Mo pa pe koz vinn legliz tou le dimans. Mo pa pe koz tou vinn legliz. Mo pa pe koz priye. Mo pa pe koz tousala. Mo pe koz enn lot zafer, mwa. E mo pe koz enn zafer ki osi li finn dir, nou bizin kone ki Bondie inn apel nou. E se sa kot nou'nn fayir nou. Lamazorite kretien lor sa later la, pa mo pe koz legliz isi, mwa. Mo pe koz lamazorite kretien lor sa later la, inn fayir a sa bout la. Parski nou, nou krwar et kretien se vinn legliz, lir Labib, priye. Sa se komansman det kretien. Ki fer apel nou kretien? Zot kone ki Bondie, zot kone ki fer apel nou kretien? Apel nou kretien parski nou reprezant Kris. E kan nou reprezant Kris, nou pa kapav konn zis nou lakaz, nou konn nou legliz kot trouve e nou kone kot nou travay ete. Me kom enn kretien ki nou reprezant Kris, nou bizin, partou kot nou ale, nou parl de laparol. Se poukwa, kan nou pe zwenn merkredi, dan lekip de Soga, mo dir tou dimoun, e mo espere, personn pa pou sove. Tou dimoun bizin vini avek enn nom enn dimoun. A kisannla to finn parl Kris pandan sa enn mwa la? Si to dir mwa to pa finn parl Kris de personn, seki vedir to pa krwar dan seki to pe fer. Parski si to krwar, mo pou poz enn kestion enn zour dan legliz. Mo dir, si demin, mo poz enn kestion sinser, hein. Si demin ou kone ena enn plas, lor laba, ena enn pie, dan sa pie la, ena bann biye 100 roupi ladan, ouswa 500 roupi. E sak fwa ou ale, ou kas komie ou ale, ki ou fer? Eski ou gard sa zis pou tousel? Ouswa ou partaze ek kikenn? Ou dir, atansion, isi, ale, ou pa gagn ditou la, ou. Si ou dekouver enn plas kot ena bon kiksoz, les mo donn enn lexanp inpe pli fasil, si ou kone enn magazin pe vann kiksoz bon marse, ki ou fer? Ou dir, non? Ou dir, "Ey, to kone, ey, al laba ta. Gagn bann kiksoz bon marse laba, gagn bon kiksoz, gagn bon." Nou dir, nou pa dir sa. Parski nou trouv enn bon kiksoz. Me eski nou trouv enn bon kiksoz, nou, dan Die? Eski dan Zezi, dan legliz, nou trouv enn bon kiksoz? Sir? Sir sa? Si sir, eski nou pe dir li lezot dimoun? Eski nou pe al ver lezot dimoun e nou pe al dir? Eski kan kot nou ete, dan nou travay, dan nou sime, kot nou ete, nou pe dir? Me se matin, mo anvi zis ankouraz sakenn ant nou. Get ou lavi si ou enn kretien. Eski ou satisfe seki finn arive ziska zordi? Mo redir ankor, pa satisfe avek ki ou'nn gagne, me eski ou satisfe ek seki ou'nn fer? Mo pa krwar ki ena boukou kretien ki pou kapav dir, "Wi, mo satisfe." Mo pa dir ki pena, me mwa, mo konvinki dan mo leker ki mazorite kretien, savedir mazorite, vedir plis ki lamwatie kretien, pa pou kapav dir li satisfe. Parski si mo met ou asize la, mo koumans poz ou kestion. Apre enn ti moman, ou pou gaga. Si ou gaga divan mwa, devan Zezi, ki pou ariv ou? Pli gaga ankor. Lady Gaga ou vini. Ouswa Boy Gaga. Ena enn dimoun apel Lady Gaga, non? Gaga, li apele? Ayo, bon, ki kalite nom inn donn li, Gaga? Eski nou konpran ki mo dir? Koz avek li. Koz avek li. Petet koz ant zot de, poz sa kestion ki mo'nn poze la. Dir, "Eta, e, kan kontan to konverti twa, ki to'nn fer dan sa bann ane la?" Be, li ava dir li. Non, li pa bizin dir mwa, dir li. Dir nou tou, wi, non, ki nou'nn fer? Ki travay ki nou'nn fer? Dan tou sa bann ane ki nou konverti la, ki travay ki nou finn fer, ki travay ki nou pe fer? Ki mo'nn dir? Ki travay ki nou pe fer la, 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 la? Kouma nou pe ed kikenn? Kouma nou pe soulaz kikenn so soufrans, so douler? Kouma nou pe al priye? Kouma nou pe al vizite? Eski nou pe fer? Parski si nou pa pe fer li, nou pou bann kretien egois. Nou pou priye Bondie kifer? Parski nou travay bizin reisi. Nou pou priye Bondie kifer? Parski nou biznes bizin reisi. Nou priye Bondie kifer? Pou ki nou res an bonn sante. Kifer nou res an bonn sante? Pou ki nou kapav travay. Kifer nou bizin travay? Pou nou kapav amize, wi, non? Me tou sa, se bann kretien egois, sa. Bondie pa'nn apel nou pou sa. E sa kalite mesaz, boukou dimoun pa kontan tande sa. Sa kalite mesaz, toultan, mo dir, pa kontan tande, parski vedir, nou pe vinn dan enn plas kot bon, kot, kouma dir, paster la, li pe vinn montre nou ki kantite nou pa bon. Ebien, mo pou dir ou, mo gagn mesaz dan mo portab, mo pou terminn avek sa, parski pa pou gard zot plis ki 11 er. Enn dimoun, mo bizin avoy zot sa, mo pa kone gagn. Enn dimoun, li al kot Bondie. E Bondie di, "Twa, to enn idolat, twa. To servi idol, twa." Hein? Mwa, servi idol? Mo vinn legliz tou le dimans. Mo lir mo Labib. Mo zene. Kan ena reynion de priyer, mo ale. Mo fer tou sa la. Ou dir mwa, mo enn idolat? Wi, to enn idolat, twa. Ena ankoler sa kou la. Li dir, "Me tou legliz mo ale la, mo donn mo ladim, mo sa." Idolat, li dir, "Wi, to enn idolat, twa." Li dir, "Me kifer ou pe dir mwa sa?" Li dir, "Kan to leve gramatin, ki premie zafer ki to fer?" To check to WhatsApp. To check to SMS. Get kouma dimoun pou riye la. Li dir, "Avan to al dormi, ki to fer?" To get enn kou si pa enn dernie mesaz pa'nn rantre. Wi, non. Si pa enn dernie zafer pa'nn rantre. Li dir, "Wi, se vre, pa vre." Li dir, kan to pe koz avek to direkter konpagni, kan kikenn telefonn twa, ki to fer? To koup li. Kat, non? Kan kikenn telefonn twa, ki to fer? To koup li, parski to pe koz ek sa la? E direkter. Li dir, "Ar mwa, kan to koze, kan li sone, ki to fer?" To dir, "Bondie, atann." To put Bondie on hold. To dir, "On hold, poz." To dir, "Die, poz. Atann, mo vini la. Alo, kisannla twa? Ah, wi, wi, ah, mo gete, non, mo gete." Apre, kan fini koze, la, li retourn, la, li dir, "Kontigne." E koumsa, ou pa'nn donn ou tou, li donn enn lalis lor la. Li dir, kan to ena enn randevou avek to bann kamarad, kan ena lapli, to ale. Kan ena reynion de priyer, to dir ti ena lapli. Li dir, to enn idolat. E koumsa, ena enn longer lalis, sa, mo pa rapel tou, mwa. Ena vreman. E mo pe dir sa, li montre nou komie kiksoz dan nou lavi inn fer nou vinn idolat. Idolat avek nou televizion, idolat avek sa espes bwat kare la, nwar la. Ok? Idolat avek nou travay, avek nou biznes, idolat avek nou, mem nou letid, parfwa kapav vinn nou idol. Nou kone sa, non? Idolat avek nou sat, avek nou lisien, avek nou kanar, avek tou seki ena, avek nou lakour, tou zafer, nou kapav vinn idolat. Parski kifer, kan nou gete komie latansion ki nou pe done. Osi lontan, mo pena okenn problem, mo ena sat, hein. Ou lisien ou kanar. Mo pena okenn problem. Me osi lontan ki ou donn pli boukou letan a sa kiksoz la ki a Bondie, ou kapav fer seki ou le ou lavi. Ou kapav get ou WhatsApp, ou kapav lor internet, ou kapav get ou televizion, ou kapav dormi, ou kapav fer seki ou le, napa nanye ki defann. Dormi, Bondie mem kre dormi. Ou kone si pa ti dormi, ki ti pou ariv ou, non? Me li ti pou mor. Ou pa dormi enn zour, de zour, trwa zour, kat zour, sink zour, apre mo krwar 10 zour, mo krwar ou mor. Parski pa posib. Dayer, bann ti fer enn soz, enn tortir, zot kone enn dimoun, non? Zot fer enn sistem, zot met ou dan lasam, zot pa les ou dormi. Setadir zot met tou kalite lalimier, tapaz, son zis zot anpes ou dormi. E zot kone ki apre enn lepok ou pou mor. Osi lontan ki ou fer ninport kwa, me ki napa pran letan ki ou ti bizin donn a Die. Si ou enn dimoun ki ou konsakre ou dan lapriyer, ou konsakre ou dan letid de la parole de Dieu, ou enn dimoun ki pran letan pou koz avek lezot, pou ankouraz lezot, pou evanzeliz lezot, Bondie pena okenn problem, zame pa apel ou idolat. Me kan ou pran tou letan fer zis sa, e ou dir ou pa'nn gagn letan pou al vizit personn, ou pa'nn gagn letan pou al selil, ou pa'nn gagn letan pou ou al, pa kone mwa, ed kikenn, la, Bondie pou ena enn problem avek ou. Lakoz sa, mo'nn dir zot, asize, pran kikenn, koz avek li, dir, "Ki to'nn fer tou sa tan la, ki to pe fer tou sa tan la, ta?" E mo sir ki boukou dantre nou, boukou de kretien pou gaga. Parski kan li pou dir sa, "Eh, to kone, mo ti al legliz tou le dimans." Non, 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 pa sa ki mo pe dir twa. Non, mo ti al tou le merkredi. Non, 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 pa sa ki mo pe dir twa. Non, to kone, mo ti lir mo Labib. Non, pa sa ki mo pe dimann twa, to lir to Labib. Ki mo pe dimann twa? Ki mo pe dimann twa se matin? Ki to Ki to finn fer? Kouma to'nn ed lezot? Kouma to'nn beni lezot? Kouma to'nn ed to legliz? Ki koudme to'nn done kan ti bizin koudme dan legliz? Li prop sa legliz la, non, zot trouv li prop? Zot trouv li prop, zot trouv li sal? Ase prop, parski pa tro kone ki pou reponn mwa, wi non? Mo panse, zot per atansion, zot dir prop, mo dir malprop, zot dir malprop, mo dir prop. Parski tou kestion repon, me non, gete, li prop, wi non? Pena lapapie, pena sipa ki zafer, labou, sipa ki zafer, li prop. Kan ou al dan twalet prop, non, li vreman prop. Sof parfwa kan ou al inpe dan tar, li vinn malprop. Parski kisannla ki fer li vinn malprop? Dimoun mem fer li vinn malprop. Li ti prop li gramatin, apre li vinn malprop. Me kan li prop, kisannla ki fer sa? Ena dimoun, non? Kan nou rantre, nou mont leskalie, li prop, non? Me toultan nou bizin poz nou lakestion, kisannla ki netway sa? E kisannla ki bizin netway sa? Se nou ki bizin netway sa. Alor, kan mo koz tousala, nou pa kapav, kan legliz finn fini, ou pran nou ti sak, met anba nou ti lebra, mo pe ale mwa. Enn zour kapav fer li, de zour kapav fer li. Me enn zour, pa ou se osi, les mo pran mop la, mo netwaye, non? Les mo pran balie la, mo balie, parski dan legliz la, personn napa peye ou fer nanye isi. Tou dimoun volonter. Alor, eski ena kiksoz ki nou kapav fer? Ena? Wi, non. Nou tous, nou ena kiksoz ki nou kapav fer. Pa kouma fini, met nou ti sak anba lebra. Get bien, paster pe koze, seki vedir ki li, toule dimans, li pe gete li. Mo kone kisannla trap so sak anba lebra ale. E pa fini, si mwa mo trouve, kisannla ki trouve ankor? Die, li trouve. E enn zour, pa devan mwa ki ou bizin vinn rann kont. Devan kisannla? Devan Die ki ou bizin vinn rann kont. Alor mo dir sa, pa pou zis pou ou, mo dir sa pou tou dimoun. Mo dir sa pou tou kretien. Dan ninport ki pei, dan ninport ki landrwa, dan ninport ki legliz, ninport kot mo ale, mo poz zot mem kestion. Ki to pe fer pou to Bondie? Eski zot kone ki ena enn Bondie dan Ebre ki pe apel Zezi Kris, ki pe intersed pou twa? Zot kone sa, non? Nou lir sa, apre nou termine. Vreman, mo pou termine. Ebre, lir sa verse la e gard sa lakaz. Ebre, le sapit 7. Mersi Seigneur. Dan 2 minit, mo termine. Mo les sa verse la avek zot, answit nou ale. Ebre sapit 7, le verse. E mo ti a kontan zot souligne, zot garde, hein. 7:25. Ebre sapit 7, le verse 25. Seki ena plim avek li, souligne li. E mo pou ankouraz tou dimoun ena enn Labib. Kouma? An papie. Pa an telefonn. Ou kapav servi telefonn, parey kouma mwa, mo osi mo ena de, mo ena. Mo ena dan telefonn, an iPad, an tablet, an kouma ou le. Me selman mo ena an papie. Ebre sapit 7, le verse 25, ki li dir, c'est aussi pour cela qu'il peut sauver parfaitement, li dir, pa ninport kouma, hein. Il peut sauver parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par lui, étant quoi ? Toujours vivant, pour faire quoi ? Pour intercéder en votre faveur. Ki Zezi Kris pe fer? Dir mwa, vous, Zezi Kris ki pe fer? Pou twa, pou mwa, ki pe fer? Li pe intersed an to faver. E twa, to pe intersed an ki faver? Twa, to pe viv an ki faver? Twa, to pe azir an ki faver? To le ki Bondie, to le ki Zezi Kris, kan to priye, ki li fer? Li al kot Papa, hein? Li dir, "Ey, Papa, get li, Papa. Get so sitiasion." Wi, non? Get kouma li pe priye. Get kouma li pe dimande, Papa. Wi, non? Ki li pe fer, li, li pe intersede. Li pe intersed pou kisannla? pou twa. E twa ki to pe fer, to pe intersed ki zafer? Mersi. E nou, nou pe intersed, e nou, nou pe okip, e nou, nou pe fer zis bann zafer ki konsern, tre souvan, noumem. E sa Zezi la, ki li pe fer? Li pe intersed opre di Per an nou faver. Donn li enn rezon pou kontign fer sa, wi, non? Donn sa Zezi la enn rezon pou kontign al devan sa Papa la e pou al intersed pou twa. Kouma nou pou donn sa rezon la? Kouma nou pou donn sa rezon la? Kan nou pran nou ti sak anba lebra, nou ale? Kan nou pe prese pou nou al nou lakaz? Kan ena reynion de priyer, kan ena travay fer dan legliz pa trouv ou? Hein? Kan bizin fer tel zafer, non, pa kapav? Mo bizin fer sa, mo bizin fer sa, mo bizin fer sa, mo bizin fer sa, mo bizin fer sa. Mwa, mo bizin fer sa, mwa.